Kiniyóre hoçé foóñiccé goi, Modinat foóñiccé goi, foóilagan Modina no. Dehédde eçé házu gas bicí, zomin ze alamot hoiyé, e alamot ó dehér, gasór ze alamot hoiyé, iín ó dehér, dehíyore íba bicí cánti óiye. Zeén boi óggoi, ítara besabesi goillé goró, gulam óile óilam, aññí ziyán sair yían de fair fán lager. Íbaye malikor hídmot gorér, yá hídmot gorá forer, gulam boni giyé goi, keti gorá forer, házu gasór saf gorá forer, házu lama forer, en hídmot gorát táki giyé goi malikor. Eddin keén óiye, gasór uore íbaye gas saf gorér, házu loor, ham gorát asé. E Bani Quraizar Yahudi íbar eçé íbar bái futu gaiyóre hoódde, kobila folana kobila, ítararé Allar hálak gorók, en kobila íba endilla en en gorér, keén gorér? Hoóde, íba sairó kultu manúic uggúa aiccé de íbaré beggúne sairó kultu berai dóijje. Mokkattú bóle uggúa manúic aiccé, Muhámmod hoó, ítara beggúne rosúl hoiyóre bicí izzot gorér. Uibáye tái no fare, gasór uottú fal daiyóre, íba fori zaité sar, ítarar matár mazé kúciye tái no fare, dhang gorí lami giyé, lamiyóre uibáre hoóde, keén, ki hoóde, keén íba hoçiyar? Hoçé de, kissé de, keén gorédde? Duwa di goríyore sual ókkol fusár gorér. Íbar zibá malik asé, bec tháic gorí suar mari, uzu uzu gasór uore uth goi, tor ham tui gor. Tore ki íba iye ini? Hé, hoi, gasór uore tuli diye, ham gorát diye. Íbaye hóbor fai félaiye kessú. Suad háile háiyi, besa kina gorór, tuáñrar hídmot goríyum, aññí manúic íbare talac goríyum. Raitta ítarar ham dinor mazé gorí félai, kessú házu loi íbaye ham goijjé de entú Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor mojlisot sahaba ókkolor muúntu foóñiccé goi. Foóñsiyóre házu gín loiyóre muúntu diyé. Muúntu diyóre hoóde, aññí dekí de tuáñra Mokkattú hijrot goijjó, muhtaj manúic, tuáñrare aññí sodka dilam. Héen hoiyár Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam házu gín loi sahaba ókkolore hoóde, tuáñra iín hoógoi. Nize no há. Tarare bari di, tarare hábaiye. Sahabi íbaye hoódde, manúic íbaye hoódde, Iranor manúic hoódde, aññí ekkán faiyí. Sodka no há hoiyé de yián faiyí. Ítara e muhtaj ói, endilla Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor muúntu diyen gom házu, Allar nobiye no há ítarare hábar, tóile aññí ót fai di, íbaye sodka no há. Ar eddin ar hodún loi, ar cúndor sai, ar hodún házu loi, aiyóre hoódde, aññí dekí de, tuñí sodkar házu iín no hór, iín añár torfóttu tuáñre hádiya dilam. Eén hoiyár nize háiye, sahaba ókkolore tarare hoódde tuáñra e hoó. Hoódde arekkán failam, diyan failam. Arekkán baki asé. Fiçór mazé nubuwotor alamot, íba keéngorí saibó? Mojlisot házeror Islam no ané. Aijjó musolman no. Aijjó din Islam ektiyar no goré, talac gorédde. Hók ne hók no, ói ne íba, ói ne no. Manúic beggún aiyé, íba ki aiyé, íba duróttu duróttu sa. Hé nubuwot íba hoçé, keén de, hoddúr, íbar fikir ar dheilla. Ek októt keén óiye, sahaba ókkolor eçé jonaza aiccé, jonaza foriyóre beggúne Mokbaratul Baqit foóñiccé goi. Íba fúañti fúañti musolman ókkolor fúañti zar. Beggúne jonaza loiyóre dua di gorér, kobor loi dua di gorér, íbaye fiçóttu, fiçót sa, saddoror fisóttu sa. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, íbattú ki óiye? Íbaye ka, íbar hálot kar dhilla, íbare dhahaire ki óiye ze, keén de, tui hoçiyar manúic, ki sós? Hoódde aññí uggúa Iranor manúic, Asbahanor manúic, en, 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 tuñí sodka no hoó, hádiya hoó de iín ót failam. Uggúa nubuwotor alamot asé hoór, íba saibálla bóli ar mui bicí kocic goijjóm, tuñí zettót sual goijjó, tuáñre boyan goijjóm. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saddorgánor lamai, carcafán or lamai, íba zettót ma dekí dhang gorí íba giyé, suma diyé, khatman nubuwa, nubuwotor alamotot, Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam e kissá ibá tofsiror sáñte fúnniyar sahaba ókkolore hoódde, "Ó falana, ei mor fúañijja iínoreyó, ei tor kissá iín lamba kissá, keén hontú aiccódde, keén keén goijjódde beggún fúna sai, tuáñr kissá ibá mottú bicí cúndor lager." Tiníyan ót fai baade dháñggori Islam loi ainné. Sahábi boni giyégoi. Yar baade ibá e decor Faresor foóila musolman óiye de manúic ibá. Sairgúa sabkun Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde. Sabiqul Arab, Arabor mazé beggúnor age Islamot goille de hon Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rumottú beggúnottú aró foóila musolmanot goille de Suhaib ar-Rumi. Hábacattú foóila musolmanot goille de Belal al-Hábaci. Faresottú foóila Islamot goille de Salman al-Farisi. Salman al-Farisi. Sahábi ibár nam Salman radiyallahu anhu. Hók tuaibálla, hoiccát óti, cóñça halot óti, dhoóñr ófan, atbóicca ófan, tuai, tuai, uggúattu uggúa, uggúattu uggúa, hóde bid'ata ashar, min rabbin ila rabb, uggúattu ar uggúa, uggúattu ar uggúa, faldaite 10or uore manúic, e duún maincóre añí hók talac goríbolla bóli ere giyí, ahérottú Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor ere foóñic giyé. Te ibá gulam manúic, malekor ere hidmot gora forer, fottín zagói malekor hidmot gore. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibáre no dehe. Hóde, "Aina al-Farisi? Aina gulam al-Farisi? Aina al-gulam?" Falana uggúa Farisi uggúa gulam accíl de, falana dine ibá hoçé giyé. Ibár lamba kissá fúnilam, ibá ya hoçé ibáre añára no dehír ká. E hóbor gán fúnni ar hóde ibá gulam manúic, ibáttu malekor hidmot gora fore. Eddin zettót aiccé ibáre hóde, "Ya Salman, katib ya Salman, tui kini féla goijjós na, tor nofsóre ibáttu hodún lage, hodún loibo fusár gore goi." Fusár goijjé ar hóde 300 házu gas lagai diya foribó. 300 házu gas ín ziyata raká foribó. Ar cúna diya foribó, dhoóñr cúnar, borwala cúna diya foribó. En hoiyé ar ya 300 házu gas hontú aníbo? Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hóde, "Ó mor sahaba ól, hóde falana sahabi ibáre tuáñra modot goró, taawun goró." En hoiyé ar ezzone duwá, ezzone tinná, ezzone fañssúa, ezzone doccúa házu gas ainte, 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 300 házu gas sára ítara aní diyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hóde, "Ó Salman, tui zaiyóre 300 gañt gor goi, tuáñra zao sahaba ókkol, tuáñra zaiyóre gañt gorí do goi, añí nizor háte 300 ín beggún lagai dim." Keén? Háre ehtimam gorédde? Hoçé uggúa Iranor manúic uggúare hondilla ehtimam. 300 házu kiyá, házu gas ín, dhéla ín zodi lagat dóile bec bák ziyata no tá. Mori zagói uggúa duwá ín ziyata tá. Yá 300 ín ziyata raá foribó, ziyata táile dói badi baza dóibo. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nizor át mubarake 300 beggún lagai di, beggún ín ziyata tái giyé goi. Tui bái arekkán dhoóñr cúna maiggé keén óibo? Emmotto sodka mazé, sodka diyé de eçé manúic uggúa, uggúa andharot tor uggúa cúna di. Toi Farisi, Salman Farisi hóde ibá lo, ibá lo, ere mizan gorí, ere ibáre de goi. Hóde ibá hottór bor, ibá dhoóñr maiggé, bicí bor maiggé. Hóde mafi saá, mafi zettót saiyé, subhanallah, ibá zedún maiggé, edún bor, edún bor óiye, subhanallah. Ibáre di félai azad ói giyé goi. Azad ói Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor mojlisot elóm hásil gorér. Gazwatul Khandaq aiccé. 5 hijrir mazé Modinat foóñsi. Mokkar Kureic, ar endilla Bani Gatafan, kobila ókkol mili 10,000 ottú aró bec kafer ókkol ai, Modinat hámla gorí musolman ókkolore beggúnore dóngco goríbolla. Ítara báiffe de, ítara fikir gorí, ettefak ói beggún aiyér. Te yá keén goríbo Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Musolman óiye de 1000, 700. E musolman íne 10,000, yáttu aró beci, aró keén óiye Yohud ókkol Modinar dháke accíl de Yohudi íne dukabazi goijjé. Allar nobir ettefak goijjé de manúic